Sibenaken ka me kebaktin penatalalenta wari si peempatken, mari ka ras kita guna ndalanisa. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si ngaturken kerina paksa-paksa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap nehken keleng ate man doni enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si numpak-numpak kegeluhen manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia nari, ras kam kerina gelah. Amin. Ngalo Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenndu. Paksangku langa seh." Amin. Sipuji Tuhan ras kita rende ende-endenta nomor 298, ayat 1, 3, si ndai. Sioge ka Kata Dibata bagin si pemena i bas kebaktinta enda, i bas padan si mbaru, Pustaka Si Badianta, kitab 2 Petrus 3, ayat 8 seh ayat 9. 2 Petrus 3 ayat 8 seh ayat 9, bagenda katana. Tapi, o teman-temanku si kukelengi, ola kam lupa si sada enda. I bas Tuhan sada wari bali kap ras 1000 tahun, janah 1000 tahun bali ras sada wari. Tuhan la kap melet ngelakoken kai si enggo ipadankenNa, bagi lit kalak si erpengakap bage. Tapi sabar Ia nandangi kam, sabap la ateNa sekalak pe ikernepken, tapi gelah kerina min jera i bas dosa-dosana nari. Terjeng jenda me pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si megikenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. Tole jumpa ka kita i bas kita ngikuti pekan penatalayanen wari ntah pe berngi si peempatken i bas paksa enda. Jadi, sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Wari si peempatken i bas kami ngikuti Pekan Penatalayanen, enda banci tole ibereken Kam kesempaten man kami kerina anak-anakNdu. E maka irenungken kami me KataNdu si jadi bahan Pekan Penatalayanen enda. Kam si mbereken gegeh man kami kerina, gelah kepentaren si rehna i bas Kam nari ngasup kami ngangkai ras ndalankenca i bas geluh kami. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata sebagai renungen i bas Pekan Penatalayanen berngi si peempatken enda, mari sibuka i bas Kitab Pengerana pasal 3, ibenaken ayat 11 seh ku bas ayat 15. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Si nasa lit erpaksa-paksa kap. Ia nge si mereken kai i bas paksa si payo. Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warina si pepagi. Tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. Kueteh maka la lit si terulin man banta siakaten ersenang-senang, janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-riah ngenanami kerina ulih latihta, kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap, seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup kurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata, gelah malang kita man baNa, si jadi genduari bage pe si jadi pagi. Nai pe enggo me jadi, Dibata nge si njadikenca, kasa kai si enggo jadi, janah jadi ka pagi mulihi. Endam Kata Dibata si jadi renungen man banta kerina. Janah tema si ipeseh man banta emkapen paksa si payo. Ntah pe mungkin dalam bahasa Indonesia banci sikataken saat yang tepat ataupun saat yang baik. Kekelengen ni Tuhan, kegeluhenta sebagai tinepa Dibata, kegeluhenta sebagai manusia, kita nggeluh i bas paksa-paksa. Paksa-paksa kegeluhenta enda tentuna berubah-ubah. Labo seri lalap si man nanamenta suari ras berngi, tapi lit kepeken paksa-paksa si harus sibentasi, si harus sidalani, bahkan si harus sitimai. Jadi uga kita menyikapi paksa-paksa si lit i bas kegeluhenta enda kerina? Tentu setiap pribadi enda beda caranta ngenen ataupun menyikapi tentang situasi ataupun waktu yang terjadi di dalam kehidupan kita. Adi sinen kerna paksa ataupun waktu, i bas kitab Yohanes 2 ayat 4. Ketika i bas perjabun kuta Kana keri lau anggur, Maria sebagai nande nandangi Yesus, meminta waktu yang tepat menurut ia, lako banci Yesus mereken tindaken. Tapi i je Yesus sangat menghargai waktunya Tuhan. Jadi labo enda terpaksaken kita rikutken ukurta, rikutken situasi kegeluhenta. Adi akap Dibata langa bo paksana sialoken. E maka, sada lagu rohani, "Waktu Tuhan, waktu yang terbaik," nina, itulah yang kita imani dan kita jalani i bas kegeluhenta. Bage ka pe si idah kekelengen ni Tuhan. Selaku kalak si erkiniteken, ya, selaku kalak si erkiniteken, uga akapndu Petrus mengingatkan kita bahwa waktu bagi Tuhan ras manusia seh kal ndauhna bedana. Menurut Petrus, sada hari ntah pe sada wari sama dengan 1000 tahun, dan sebaliknya, 1000 tahun sama dengan satu hari. Jadi i jenda teridah bahwa Tuhan tidak lalai menepati janji-Nya terhadap apa yang sudah Dia tentukan di dalam waktu-waktu pekerjaan yang Dia lakukan bagi kita. Saja ngenca guna menyikapi si kerinana arah bahan Pekan Penatalayanenta wari si peempatken enda. Kitab Pengerana ntah pe Pengkhotbah enda mbabai kita lit dua hal si jadi pemikirenta i bas kita ngorati kata enda. Si pertama lebe, enda ituangken kami mengenai Dibata erkuasa nandangi paksa-paksa kegeluhen si ibentasi kita. Ngerana kita i bas si pertama enda, uga Dibata memiliki otoritas terhadap situasi-situasi, waktu-waktu kegeluhenta. Sope denga si jadi bahanta enda, tentuna i bas kitab Pengerana enda enggo ituriken man banta. Lit nge enda paksa kita tawa, lit kita paksa tangis, lit paksa kita meriah ukur, lit kang paksa rate ceda, lit ka paksana kita pulung, lit kang paksana kita sirang, lit ka paksana kita nuan, lit ka paksana kita rani. Lit ka paksana kita enda kebenen, lit ka paksana kita mendapatkan. Paksa-paksa e enggo ituriken Pengerana jenda. Jadi paksa-paksa si ituriken i bas kitab Pengerana enda mbabai kita mulihi bagaimanapun sikap ataupun situasi si mengikat kita i bas ndalani paksa-paksa kegeluhen enda. Ternyata ibabai kita mulihi mengingat pemilik daripada waktu itu sendiri, em Dibata. Jadi i jenda teridah bahwa Dibata e memiliki kekuasaan terhadap paksa-paksa kegeluhenta kerina. Paksa kai pe si nanami kita, kuasa Tuhan tidak terlepas berkarya untuk itu. Jadi guna banci ngembari paksa-paksa kegeluhenta enda, gelahna enda kita selaku tinepa Dibata. Ula kita enda lepas kontrol terhadap situasi si nanami kita. Ingat, pemilik hidup kita, pemilik waktu itu, pemilik paksa-paksa kegeluhenta enda pe, Dibata enda meresa man banta kerina. Adi Dibata akapndu enda memiliki otoritas yang penuh terhadap kita, kune kapndu kita ngenanami paksa-paksa rate ceda? Kune kita menghadapi paksa-paksa meriah ukur? Kune kita menghadapi paksa-paksa kebenen, nuan, rani, ras si debanna? Tentuna kita mengingat pemilik paksa-paksa e, e me Dibata. Jadi adi si inget enda, enda ngajari kita kerinana bahwa adi kune kita meriah ukur, lit kang kepeken pagi paksana kita rate ceda. Berarti apa yang kita rasakan saat ini bukan berarti erbahanca kita lanai si ergaken Dibata i bas kegeluhenta, lupa kita nandangi Dibata, lang. Kai pe paksa kegeluhen si bentasi kita, Dibata tetap jadi pemilik paksa-paksa kegeluhenta e. E maka si peduaken ndai i jenda, emkapen si jadi pemikiren arah bahanta enda. Uga kita makeken paksa-paksa i bas kegeluhenta. Ndai ning kami si pertama emkapen, Tuhan itu pemilik daripada paksa-paksa si terjadi. Adi Ia si mada e, jadi si peduaken i jenda si jadi pokok pemikiren man banta ras renungenta. Uga ka kita makeken paksa-paksa e? Sada hal si ikataken i bas kitab Pengerana enda emkapen. Ternyata adi kai pe si inanami kita paksa-paksa kegeluhenta, semua itu di bawah kontrol Tuhan. Berarti kita enda iingetken arah kata enda. Perlu kal kepeken kita makeken waktu e dengan teliti dan hati-hati. Labo banci bagi ate-ateta saja. Sebab adi sungkun kal sura-sura manusia, setiap manusia yang hidup di dunia ini, adi banci makeken waktu si bereken Tuhan e, kerina kal min bagi ukurta, menyenangkan hati kita, erbahanca ukurta meriah, ras si debanna. Tapi ternyata sang pemilik waktu itu tidak memberikan itu kepada kita. E maka hati-hati kita makeken waktu e. Sebab waktu e, waktu yang sekarang tidak akan kembali esok hari. Waktu itu berjalan seiring dengan berjalannya waktu. Pakeken waktu e alu payo. Ula kita makeken waktu e alu sia-sia, si la erguna. Termasuk perukurenta, termasuk paksa ntah pe waktu dalam kehidupan kita. Sedetik waktu itu sangat berharga bagi kita, apalagi itu untuk bertanggung jawab i bas makeken waktu ntah pe paksa e. E maka ula sia-siaken, megermet, hati-hati kita. Janah si peteluken si harus silakoken i bas kita mengisi paksa-paksa enda ndai emkapen kita wajib mensyukuri waktu yang diberikan Tuhan. Ndai uga kita makeken waktu ntah pe paksa, si pertama hati-hati, e maka pergunakan waktu sebaik mungkin, jangan sempat sia-siaken, e maka selanjutna ndai ning kami mensyukuri waktu yang ada. Engkai maka enda penting sirenungken? Erkite-kiteken megati kita sering menunda waktu. Kari pe sempat nge pagi. La pe kita ikut pekan penatalayanen masa pandemi enda, labo dalih, tahun si reh lit kang. Pagi, la gia 7 berngina kita ikut, sekali lah gia. E tawar-menawar kap rusur ras ukurta. Tapi waktu yang sudah Tuhan berikan, jangan sia-siakan, apalagi dengan perbuatan yang sia-sia. Pakeken alu bertanggung jawab kerina paksa-paksa si ibereken Tuhan, janah jangan lupa mensyukuri paksa kai pe si inanami kita. Paksa masa pandemi enda, paksa kita berkelebihan, paksa kita kai pe si inanami kita. Syukuri waktu yang diberikan oleh Tuhan. Karena walaupun waktu itu tidak memberikan kenyamanan kepada kita, ingat, Tuhan pemilik waktu dan kehidupan kita. E maka paksa si payo, saat yang tepat ketika kita menghargai waktu yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Waktu si payo labo erkiteken waktuta enda, tapi waktu Tuhan yang terbaik ras si payo guna sidalani i bas kegeluhenta. Selamat mengikuti Pekan Penatalayanen berngi ntah pe wari si peempatken. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan, enda me kata si jadi renungen i bas kami ngikuti Pekan Penatalayanen wari si peempatken enda. Pasu-pasu kata enda, Tuhan, gelah kami pe menghargai waktu si ibereken Kam man kami. Kami pe banci bertanggung jawab makeken guna si mehuli, terlebih-lebih pehaga Kam i bas kerina paksa-paksa si ibentasi kami. Enda pengarapen dingen pertoton kami, i bas Kristus kami reh man baNdu. Amin. Mari ras kita ngakuken kinitekenta raguken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta ras-ras belas ngenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta. Si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perentahen Pontius Pilatus, nipatuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo kin bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuna teguh Dibata Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada Gereja si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiningkeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari siendesken me persembahen pengataken bujurta man Tuhan, dingen Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta i bas Kuan-kuanen 8 ayat 21. Man kalak si engkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala. Rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende ende-endenta nomor 420, ayat 1 ras 3. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur i bas kebaktin pekan penatalayanen kami, wari si peempatken enda banci idalani kami. Tuhan enggo ngaturkenca kami pulung. Dingen Tuhan ka si enggo ngerana man kami, mpegegehi kami. Tuhan ka si enggo masu-masu geluh kami, maka paksa enda desken kami persembahen kami man baNdu. Aloken pasu-pasuNdu guna pulangken kinirajanNdu. Jenari pasu-pasu tetap geluh kami, pasu-pasu jabu kami. Gelah lit kemalemen ate, lit keriahen ukur, lit kecukupen, dingen Tuhan terpuji i bas kerina dampar geluh kami. Bapa si ni Surga, kami kap ngaturken paksa-paksa alu payo. E maka ajari kami gelah kami tetap ernalem man baNdu, Tuhan. Gelah i bas kerina paksa si jadi bas geluh kami, Tuhan, ipermuliaken. Dingen malem kel ate kami. I bas kerina paksa-paksa e sebab tek kami, Tuhan, si ngaturkenca guna kiniulin geluh kami, jenari tetap banci lit kemalemen ate kami. Tuhan, ajari kami gelah kami tetap ngalap man baNdu. I bas kerina paksa-paksa e, gelah i bas kerina paksa e pe kiniteken kami tetap reh paguhna. Kami tuhu-tuhu ngasup ndalanisa alu mehuli i bas gegeh Tuhan. Bapa si ni Surga, Kam saja si nemani kami. Arak-arak dage Tuhan tetap geluh kami, dingen wari pepagi pe bas kebaktin pekan pentalayanen wari pelimaken. Tuhan ka masu-masu kami. Tuhan ka ngajuk kami, gelahna banci ilakuken kami ersembah kami man baNdu, dingen perdalanenna pe wari pepagi banci erdalin alu mehuli. Bujur Bapa, sehken kami dage persembahen kami, sehken kami toto kami man baNdu. I bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Ras ka kita rende ende-endenta nomor 181 i bas ujung kebaktinta enda si endeken ayat 1 ras 4, 181. Ayat 1 ras 4. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia, reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan ku bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, Bage me kami selaku kalak empak, ola min kami io bas percuban, tapi olanilah kami si ilat, sebab Kam kap si man ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Dalani tep-tep paksa si ibereken Dibata man bandu. Setia dingen malanglah kam man baNa, sebab Ia ngaturken kerina si mehuli man bandu. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu Dibata. E pasu-pasu, janah ikawali Dibata kam. Siang ai Dibata ersinalsal i bamndu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Mejuah-juah Dibata tetap ngarak-ngarak kita i bas kerina paksa.